Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus na. Ntawm no yog lub vaj Xias Khuam uas nyob rau nram Thaj Dwaj na. Yog ib qhov chaw ncig ua si uas tib neeg nyiam tuaj ncig ua si thiab tuaj saib tshaj plaws, yog ib qho zoo nkauj tshaj plaws uas nyob rau lub teb chaws Nplog thiab na. Yog leej twg tsis tau tuaj thaj chaw no, yeej meem tuaj ncig ua si rau thaj chaw no, zoo nkauj kawg kiag, muaj ntau tsav ntau yam uas luag hais tias yog cov tuav txoj kev ncaj ncees tuav lub teb lub chaw uas ntuj tsim teb raug nyob rau hauv no, raws li qhov nej tab tom pom no na. Yog nej tau pom thiab leej twg ho xav tuaj ncig ua si rau thaj chaw no los tuaj yooj yim xwb, kev mus los yooj yim xwb. Yog ib qho zoo nkauj kawg kiag, tib neeg nyiam tuaj ncig ua si kawg kiag nyob rau thaj chaw no na. Yog nej sawv daws leej twg ho tsis tau tuaj thaj chaw no los yeej meem tuaj ncig ua si rau thaj chaw no. Yog ib thaj chaw uas zoo nkauj tshaj plaws thiab muaj neeg coob tuaj ncig ua si tshaj plaws li na. Yog leej twg nyiam coj kev cai los yog nyiam Nplog txoj kev cai teev hawm, tuaj thaj chaw no, tuaj ncig pom tej mlom, tej yam uas luag muaj nyob rau hauv lub vaj no lawm, yuav ua rau nej kaj siab lawm ntau. Nej mus ua dab tsi los nej yuav kaj siab lug mus ua lawm. Leej twg nyuaj nyuaj siab yuav tsum tuaj teev hawm nyob rau hauv no, rov qab mus thiaj yuav kaj siab na. Nyob rau pem tus ncej huab qag uas nej pom no ua ib lub thawv no, nws muaj chaw nkag hauv tuaj mus tshwm rau saud, muaj chaw ncig ua si, muaj chaw nce tib si. Yam zoo nkauj kawg kiag thiab ntsia pom txhua tsav txhua yam, nrog rau tus mlom loj loj uas nej tab tom pom pw ntawm no thiab. Li qhov nej pom no na, ho nyob rau pem tus ncej huab qag no los kuj muaj tib neeg nce mus ncig ua si saum no ib yam nkaus na. Vam thiab cia siab hais tias tom ntej no cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tsis tau pom dua thiab tsis tau tuaj ncig dua thaj chaw no, nej yuav mob siab thiab kub siab tuaj saib thaj chaw no. Yog leej twg nyuaj nyuaj siab tuaj ncig saib thaj chaw no tas lawm, nws yuav kaj siab thiab nws yuav tsis nyuaj siab lawm na. Thaj chaw no muaj ntau tsav ntau yam rau nej pom zoo li no na. Yog li no cia siab hais tias tom ntej no nej yuav tuaj ncig ua si nyob rau thaj chaw no thiab. Li ntawd xwb kwv tij phooj ywg, coj nej los saib li no xwb, ho yuav coj nej mus saib rau lwm qhov uas zoo nkauj dua qhov no na.